Бакъ я харц? ХӀара дийцар дийцинарг леха хӀуьттур дац вай. Цхьана заманчу лакха ламанца, Ӏаламох тӀулгех кӀаг боккхуш, хьостадаьккхина хилла бӀаьстенан юьхь йолчу хенахь дуьнен чу. Хьаьна, цӀена, сирла, шен бух дийларца коканийн сурт дуьллуш, маьлхан зӀаьнашкахь исбаьхьаллин Ӏаламат хилла, хьийзаш доладелла и. Шена схьадаларца, Ӏа а доладаларца, лен гӀоьртина олий, охьанехьий. Цу сийлахьчу белхан тоьшаллина хӀиттина дара къовламе лаьмнаш. Церан тӀулгех доьттина долчу орамех зӀе а тосуш, гӀамарийн кийрахь шайн хеннахь дузар а дуьсуш, дина хилла олий цара. Эзар шераш дахарх, дарах, шайн оьмарера дага а даьхна, хӀара санна дуьне довза, цуьнан къайле йовза, чаккхе хааяла лаам болуш, кхин цхьа а ца дайна хилла царна. Кхуьнан амал къена хиларна бехке лийцинарг, масийтта тайпана шен букъ тӀехула лартуьйсуш хьаладийла долу диттийн тайпанаш хилла: попан, нажан, бӀаьллингин, ахтарган, мокъан, пхьонан. Цара дина хир ду и цуьнан амале дерзар бохуш, шашах оьхазе карзахдуьйлуш хилла лаьмнаш. Цара хаттар дина хилла хьостане, гуттара шена карара а даьлла, дӀадаха лууш долчу: «Дийцахьа, хьуна хӀун лаьа?» Шовдано дуьхьал жоп делла: «ХӀордан чам бовза лаьа-кх, Ӏабказех кхета». Хьан ницкъ тоьур ма бац сел беха некъ бан, хийла цатемаш, халахетарш, харцонаш ган язлур ма ду хьуна. Хьо бехлур ду, бецан хелаг хьакхадалаза долчу. Суна юххехь хьо сецча, сан ницкъ кхочур бу хьо цу Ӏазапех хьаладаккха, амма ас бохург ахь ца дахь, шовда олуш йолу цӀе сийсазаллица ян езар ю хьан, аьлла лаьмнаша. ХӀан-хӀа, суна йовза лаьа охьанехьий, дуьненан башхалла, адамийн дикалла. Суна доккха хир лаьа, со цхьанне а ца девза, кхуза цкъа а цхьа а ца вогӀу, аьлла шовдано. Цуьнан аьрха-амал юхаерза ца йоьлча, лаьмнаша элира боху доккха са а даьккхина: «Мегар ду делахь, хьажа хьайна, хьайн ирс аренахь лаха», аьлла. Урхаш хецийла алаш санна, хецаделира олу шийла шовда. ГӀийла тӀаьхьа хьежа, бердах чу дахана къоьжа сенаргӀо къарзина тӀулгаш дуьтуш. Ма дара дуьненан чам бовза акъарийн тӀехула. Хьалнехьа кхиссалуш тӀадамех ловзар дина, ша бер санна доьлуш, хьийзаш, дуьхьал нисбеллачу тӀулгашца бегаш беш, боккхо болчун гилгаш дохуш, кегийчарна тӀехула кхиссалуш, гуттара ша яьккхинчу эшаре дуьйлуш, дӀаловзаделий олура хьоста. ДӀогахь басехь цхьалха баьлла, зазех саттийна лаьттачу хьаьрсхьочо лакхара охьа чу а хьаьжна, цо лелочух ца кхеташ аьлла хилла: «Ванах, цо хӀун леладо, и стенгара схьадийли?» – бохуш, йилбаза мохца хаттар саци. Бердан йистехь дохкуш долчу зезаге а, беце а цецдеара. ХӀара ма сиха Ӏаьрш догӀа, дистина дуьйла, тамбархо вай буха даха садоьӀийла даьхьна аьлла. Амма Шовдан бе-баш хала дацара хьаъ хӀуъ аларх. ТӀемаш даржийначу санна, кегий тулгӀенаш етташ, шен сатийсаме кхача лаам карийна охьахьаьдара олу. Дуьххьал цуьнан девзинарг стигалахь таллархочун хелхар деш долу аьрзу хиллера. «Хьо мила ду?» – аьлла хаттар дина Шовдано. «Со аьрзу ду-кх», – чорда жоп делла аьрзуно. «Хьуна хӀорд муьлхачу агӀор бу хаьий?» – аьлла, юха а къамеле дала гӀоьртина Шовда. «Орга хине хатта ахь, и ду хьуна дукха гина а, дукха лайна а. Цо дуьйцур ду хьуна», – аьлла, кхин кхуьнца тӀекаре йоцуш, дӀадайна аьрзу, марханашца мох къийса. ДогӀуш, дахлуш, цхьана юьрта кхечира и. Баьпкан, кӀуьран, тайп-тайпана хьожан да йолчу юьрта. Берца буьртигаш санна, регӀанаш тӀехула дӀай-схьадоьхна долу цӀеношна юккъехь наггахь бен ца хаалора адамаш. Лакха басехула, текхорг санна хьийзачу некъа тӀехула тай тухуш, охьаоьхура лакхенца Ӏаш берш. Дийнатийн реманаш яьржина карий сила йолчу аренашкахь. Дуьххьарлера гергарло. Ша санна жимах ги хӀокхунна, йистехула шеца ловзавийла веана волу. ХӀара хир ву-кх сан доттагӀа аьлла, кхуьнан дагатасарца, нанас мохь тоьхна, схьавола аьлла дӀавига иза а. Халахетар гена ца хили дуьххьарлера. Цунах къехкина гаранашкахь декъаделла, маситта агӀо а лаьцна, даьржина дахара Шовда, дуттӀуш, яккхуш, цхьа агӀо цхьанхьа, важа агӀо вукханхьа, жималле кӀес етташ аренца Ӏена. Хьуьнан декъа даха цхьа гара. Шераш болате дерзина долчу орамашна токхо ян. Хазал кхолла Ӏаламица декъе а дахана, шегахь долчу мутти цуьнга исбаьхьаллин сурт кхоллийта Ӏалашо а эцна. Бакъдериг юьхь-дуьхьал ду. Вай ладоьгӀу хӀоьттуш, генаш йо гӀовгӀий, орамаш лахьтера хьала а уьйш, цӀандеш, юханехьа хи чу Ӏенош долу шовдане гӀовгӀа. Дуй техьа и адамийн хьийзаш долчу сина шел доккха хир доцуш долу дарба? Важа гара махо ловзийна-ловзийна Ӏомах туьйхи. Эрзан экъанаш нилха ян. Сагалматийн дуьне а ду хих дуза дезаш аьлла. Шайн дахар, низам хӀоттийна ехаш йолчу царна новкъа ца догӀу хӀуъа хила и дӀахӀоттахь. Цунах шайна пайда безо хаьа царна. Юккъера Ӏома сурт хӀорданах тардой, цуьнан гӀийла техкаро, сийна эцначу басо лоьций сатийсамехь лаьттина хилла сурт. Къегина стигала, мела мох, оцунах кхачо ян гӀурт хӀордах кхетаза дисинчу гарано, и бен шен кхин кхоллам боцу дела. Цкъа долчу декъана тийналло а бахь кӀоргахь хьулбина шатайпа ницкъ. ДогӀанаш а доцуш, малхо йоькъа латта тара йо, цкъацкъа тӀулгех йоцу бердах йиста айма а йой, уьш лах тара йо. Эццахь цӀанонна чаккхе хӀутту. КхидӀа валар. КхозлагӀа гара. Кхиъна йоцу йоӀ, букъ суьрта тӀехула Ӏенаш йолу кӀажаш санна, цинцийн тӀамар а етташ, бердан хенаш тӀехула Ӏена дуьйли. Шога хиллачу тӀулгех ангали а тардеш, шеран цӀенкъ йилларца. Шайн вовшахкхетар зезагийн суьртах терра васт хуьлийча. Оле хета. Цкъа кӀоргера дала дийза-кх цуьнан, лаьттан кийрахула хьала а гӀерташ, гӀа бецан гӀара хьоьжуш. И ницкъ шена бинчул тӀаьхьа, юханехьа басе хуьйла и, я чолабелла тарх луьйчу, чӀож хьуьйсуш, юханехьа Ӏена дола дезий лаьтте дерза. Канашкахь и дата а деш. Шуьре ведар Ӏаьнча санна, ма Ӏабо гӀурт и шен дукхаллица, шен беркатица, адамийн карахь боцу нуьцкъаллица дуьненан хьазрат. Чухчарийн илли декала, тӀулгех етта вотанца, гӀовгӀа те а ца еш. ХӀоранна а шен-шен некъ, ойланаш, хазахетарш, цунах олу иза ирс. Мелла а долчу сахьташкахь бен ца лаьтташ долу самукъа, цо хьарча а вой вуьгу, лерехь зурма а лоьхуш, уггаре а цӀена, сирла, лаам буьсуш йолу бералле. Оцу кеппара юхадалар доцуш, ша дӀа мел уьш долчу хих ницкъ схьа а уьйш, бухарчу шовданашкара а цхьаьна, юьхьарлаьцна сатийсам кхехкаш, са а буьйлуш, стамлуш догӀу охьахьаьдда, органах дагадала вай коьрта декъашхо мацахлера хьоста. Цунна хаьа, цхьа а хи хелха а ца дуьйлийла, чопанех а ца дузийла, хӀорданах кхетталц. Орган дагахь дац, хи чехка шовда шех схьауьйтучу хенахь хӀун хаттар эцна схьакхийтий. Цуьнгахь берриг онда болх бу, берийн ловзар сетто йиш йоцуш. Ерриге а догӀана Ӏаьвраш схьаюьш лаьтташ татолийна, кхидолчу схьадеттачу хин тайпаналле гӀайгӀа, термер жоьпалла яц Ӏаламо кховдийнарг. Теркан хьала а ю яйъеш бинчу белхан чот. И гина самукъадаьлла догӀуш лаьттачехь мара иккхи жима хьоста орган. Ма дуккха хан яра аса хьо лоьху аьлла. Хьо ша дерриге а хууш хьекъале ду бохуш, дуьйцуш хезнера суна. Со санна кегийчарна семо а еш, хийлахо ду олу хьо. Ахь доуьйтий со хьайца хӀорданах кхета аьлла, хьастаделла, хаттар кховдийра хьостано. Шена тӀехулара тийналла йожа а йина. Цхьа дегайовхо хир ю-кх кхуьнан соьгахьа аьлла, сецно дистхилира орган. Мегар ду. Амма цхьа бакъ ду, хьо соьх схьакхетахь, хьайн цхьа аллех догӀа дезар ду хьан. Цул тӀаьхьа чӀир кхайкхо йиш йоцуш. Де эшна дисахь. ХӀордан вайн дукхалла ю езнарг. Цо къеста ца до дуьрий, тезий, боьхий, цӀений. Вай шадерриш а вовшах а кхетта, эдоьлча къаьсташ ю цуьнан хазна. Билгалдоккхур-кх ахь хьайна гергадерг. Соьца дӀадара, я йистехула хьайн кхин некъ лахара аьлла органо. Шеца барт эгӀан доккхий даха долу моьттуш, со реза ду, реза ду аьлла, цунах дӀаийра олу вай ламан хьоста, сур санна даьржина догӀуш долчу доккхих. Берда тӀера дӀа, басе йоцу шера яьржина Ӏуьллура хила дехье. Лаха чохь хин тогӀийца, жагӀлахь хьашила Ӏуьллура шога гӀум, сих-сиха тӀулга тӀе, кхин гӀайгӀа йоцуш са дууш. Хи дара хӀуш, ша шортта идарх бӀаьрсица дӀадижина, бӀаьрсин терахь тедаза, сетташ коча, шеца къона лаамхо а эцна. Сехье мелла а берда болуш яра, охьа чу басе Ӏуьллуш. Юх-юха а хаза юьсура, чехка догӀучу хин гӀар, лерге хазар этӀош. Кхоам, кхоадалар ца девза царна. Шайн татанза гӀаддойъий, хьийзаш дӀо хьалха гена доцуш, тӀулгех детталуш, цу тӀулгийн аьрру белшашца, мохехь можа кхарш санна, ша кхача луччохь совдийларг, букар оьхуьйтуш, ха хоьттуш кечча карзахе орга. ХьаьдхьӀуш долу кегий тӀулгаш идош, кӀеда бер дахкоьтийча, юха цхьаьна кхетарца хих дӀа а эдеш. Йижна суьйре мукъа хине а елла, и хих хӀотта. Шийло мех хьо хьакха доладелира хьуьн йолчуьра схьа. Цуьнан идар цхьанне а тидаме ца делира хин тогӀийца, юккъера цхьалха лаьтташ бацалахь, хьуламе а даьлла, гӀа-патар хьедеш дахар. ТӀуналлин тӀуналлехь тӀе суждане а буц оьхуьйтуш. Некъ хеццабара кху шинне. Хьалхий-тӀехьий даьккхина, я тӀехьа-сехьа хӀоттийна хаа дацара. Юьхьарлаьцна гӀуллакх гарехь, шаьш шинне барт хиларехь, цу барт тӀехь лаьтташ йолчу ойлано дӀа а ца хоьцуш. Дахкаре аренаш, тӀуьн хьаннаш тесна, нана терк бохучу хин тӀе, къилба-малхбузехьа дӀадирзира орга. ДӀаэхар бен, шаьш арабаьккхина некъ хьахабала вовшийн дӀасаолуш хӀума а доцуш. Дахар ду кху шиммо лоьхург. Хууш дац цхьанна а, кху дахаро кханенан шена кечдина хӀун ду. Хьалбахам, дуург-мерг, тӀе а, кога а, хӀоранний шена-шена диллинехь а, дуьненан рицкъашлахь, куьйга бакъо шегахь йолу марзонан. И рицкъ массеран юкъара ду. Доьдучу хих хьарш делла, ца лекъаш, чкъуре чкъуре а дуьйруш, низамах низам а дина, лаьтта и. Ша хьох ду, хьо шех ду аьлла. ДӀо попаллекх, ойла шеца сецнарг син эшамехь ларвеш. Чухула хьийзаш зикран чехкало, тӀохале тейинехьара теркан. Шен дегӀачарах едийна даха а да меттиг лоьхуш, готтонехь саца ца туьгуш, аренахь даьржина терканах кхийти орга. И аьрханекъ бадина лела хьоста кхечи шена сатийсаме. ХӀинцачул тӀаьхьа хӀорда ган язбала гена дац. Дехачу дийнахь цо лелочун терго еш хилла болу малх айбелла, дӀо лакха а баьлла, кхуьнан букъа тӀехьа ша керчина, жима лах а боьссина, цхьана метте латта бисира. Суьйре йисте яла мел гӀоьрти, басна хьакхабала де даьржина дӀабан аьлла. ТӀед айбелла гӀаьттира бода, беккъа цхьа бохь бара, беса гуш, юккъера хин букъ сурт къегош. Стигалан экъан хӀинца а яза йисинчу маьлхан цӀоллехь бос кечйара. Цхьа агӀо а хаьдда, Ӏаьржа берда лаьттара цуьнан тӀебазбелла. Хи тӀе бетта сурт дижира, хебарш тоьхна, тӀед юкъалуш, яьржина йоьдура гӀелбеллачу малхо анистехь стигалан экъан тоьхна цӀуьйналла. Хин тогӀеца хӀаваэхь тийналла йижнера, карзахе, юхаерзар хьелучу йошанел хьалха хӀуттуш йолу.